Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel Sutekno Family. Dan ini Novi ngajak di rumahnya Mbak Arin ya, Bu Dut, itu adik saya. Dan saya mau mengantar gerih ikan asin. Alhamdulillah saya dapat ikan asin dari keluarga ya, dari Makti yang ada di Kediri. Dan ini aku mau mengantarkan ikan asinnya di rumah Bu Dut. Dan ini saya tunjukkan ya, saya balik dulu. Ini dia, ini ikan asinnya. Nah, ini mau saya bawa ke rumah Bu Dut ya. Dan ini nanti dilanjut di sana aja karena ini Didik Novi itu ribet pegangnya HP-nya. Berada di lewat sampai rumah aja. Nah, sini ya rumahnya Mbak Arin. Nggak lewat depan, lewat sini aja yang Dut gerih. Kok gini mati. Wah, terima kasih sekali. Itu mas apa wih? Ayam. Apa tuh? Ayam mangi. Oh iya. Hah? Enak. Oh, enak. Iki apa ki? Wah, jangan wis mateng lan. Wis mateng enggak susu. Jangan kacau lah menjangan kok jan sak wajan. Iki titik lho. Samono ki titik. Iki ana anu ana. Ya, iki ana boka. Ana terong, kacang. Cuma ayam tak godhog sik. Iya tul, biar kok masak piye jawane. Lah lho, lah teko katake. Ya tukuan Kang. Tuku urang aku. Lah arep nggo apa? Ya tak ambil diguri jangan kuno. Ondang kono tuku. Sepiye sik. Kuwi tak benak nih. Kan santaran tuku to, Kak. Ora enek meneng wae lek ora enek. Nang kula kadung enek geger. Lah ya tuku. Hah? Tak benakne lho. Oh, sudah. Jadi mantap kok. Oh, ya wes. Mbak Arin masak apa langan kentaki? Kentaki. Oh, kentaki desa lho. Kentaki desa lho, guys. Iki sing iso kentaki kok dilaroni digodhog sik tak bumbone tidak larang. Oh, itu namanya kentaki desa. Ora kota lho, desa. Pakane anu, capung. Barang capung, Bu. Gini. Lagi penting elek. Larune ora dok-dokan, guys. Telur mahal, tapi ini dicepok dhewe di lawang ae. Ya mantap. Cepet-cepet, satu-satu bagi gawat, jadi-jadi. Lah kok ora nang bon memang. Terus salah aku lokrek kok. Nyapa kok lokrek? Hah? Nyapa kok lokrek? Ya lho yang cepat cepat ya apa? Oh ya. Ya untungnya wis mari alhamdulillah. Wis berjalan dengan lancar. Ya, pondasinya Mbak Yuni sudah selesai. Oh, mari ya. Dadi wis Kita anu. wis malih ganti kan kerjaan masing-masing seperti biasa. Wis lempok, guys. Lempok kan Mbak Yuni pada tepat-tepat sama Londo. Ya monggo aku san. Wisan? Heeh, dayu. Ya guys, Tas nganterne Febi. Pola. Yo mesti. Aduh, apa kuwi? Ada apa di belakang? Apa, Dut? Apa? Sakjane nggak enak apa-apa tapi suaranya kok kemerotak ya. Oh, Itu di samping rumah Mbak Arin, tapi ada suara yang buwok ngono tapi kok ora enak wonge. Ya Allah, Dut, paremu, Dut, lekas merambat. kamu kan berani ini apa? Astaga, lha wi apa kuwi? Sapa gantol? Ki apa toh? Loh. Apa wi mau? Apa toh, Yas? Wi koyo enek sing ngantem. Loh, masa ngantem? Anu, Apa? orang ngantem, kok horor sekali sih. Oh, Kuwi iki mengenai yang jeblok, kuwi iki senare ngono. Astagfirullahaladzim. Kok aneh kejadian yang tak diduga kok kaya ngono. Panik. Lah kancane ya wedi. Tapi ya panik kok udah. Lho lah kuwi neh, alo Dut. Alah. Senar lah kuwi lek sampe nang anu genteng piye ngono kuwi. Ya mau tak omongi. Aduh kuwi nek sapa? Amin kawi. Betul wi. Oh, amin kali soko. Lu tak omongi wi Ya Allah. tak joli lek ngenai apa jenenge lombok aku takon andone lho. Yo, biyo iki. Ini tuh anu, apa itu namanya? Oh, alah pare. Pare yang sudah melolor. Ora enak, trek kowe lek tak benakne ra oleh. Wah, enak kali sian.
pare dan ini ada kacang. Pare ini nantinya besar dan okas yang nyegat ke dan berbuah. Lah yo lekae lho. Eteke lekae lho. Ndang kono tak benakne ndang. Yo. Nih. Benakne lawuh. Mbak Arin lagi beli etek. Dan sudah saya masukkan, tinggal lihat Mbak Arinnya. Nggih, iki kok ora diadahi rodong to, Kak? Canggih ini. Ora diadahi rodong. Canggihimu plempem. Udah mateng nih Mbak Arin. Wow. Segone wis mateng. Dan itu Mbak Arinya sudah belanja, sudah kembali lagi. Apa wae belanja apa? Cenil. Lah. Kok oleh-oleh cenil tidak tuku? Kandra. Disiar. Biasanya Pak Jemi cenil. Dijalukane kok cenil to, Ndra? Lha apa, Ndra? Itu dia, Ndra, temannya Nopi. Karo Arka. Nang kamar. Halo Andra. Mama apa Andra? Oh alah. Hampir mana? Dan ini Mbak Yun dari sekolah ya, mapak Pebi. Waduh tuh. Terus delok gambar apa memang Pebi? Dan ini Pebi. Jangan ya, dia diulang apa? Diulang menggambar ternyata. Dan saya lihat gambarannya tuh ada tas kucing menangis ya. Ini ada kucing menangis. Tasnya kucing menangis. Gimana tas? Oh. Alah. Kita ini nangis. Tasnya kucing menangis karena nggak dikasih gering. Walah, kamu jawamu ngono. Kapan tulis? Oh, alah jawane ngono. Lah gambar tas kok yo kucing sing nangis. Iya, lebih lah tas kok kucing menangis lebih ya ngono. Mergone upen-upene kucing kuwi. Gembul gak mulai yo. Lah nanti? Dari kemarin po ora enak aku. Jarene anu jane masuk lah. Wis tak kene ndak ora enak saiki. Nopi tiba nggo. Lah, ndeng iki lho aku iki dolan karo kucing meteng kuwi lho. Sian. Enak apa Sian? Jere lah ndek dari kemarin gak pulang semenjak ruwe apa dingin kan akeh wong. Lah ora luwe? Lah yo kuwi lho. Kok golek bojo Pak Mbak Yun. Apa Kak kok golek bojo? Kak. Gembul golek bojo, Kak? Kok ya anak-anak. Tadi pulang langsung makan ya, tak makan sama Mbak Arin soalnya panganan ora apa-apa. Enak. Gara apa? Kentaki desa. Iki kan favoritnya Sabila adalah terong, guys. Oh, iya. Pindah, jangan ku enak kok terong. Bima cara ora domen terong ora gelem lho. Paling ora gelem. Oh, Pebi kan cilik ya Yun ya. Kayak gimana Pebi? Ini punya Pebi di jaluki piye bahasane jaluk? Diminta Nopita. Mau minta lho rek minta. Ya. Aktif banget Nopi. Nakale yo po. Bukan nakal, saiki bocah lek ora nakal saiki enggak zaman kok mesti jengke kalaan. Aku ki tom-tomen solek sekolah. Ki pang diwaduli. Mayus, Nopi ngukari ngono ki. Sapa ka? Kem Mbah Kem. Mbah Kem datang wae kok ndi to Mbah Kem sedina ra ketok? Wah kok Tegalan. Lho permene Pebi dijaluk Nopi. Permene Pebi jaluk. Langsung watul. Jaluk pipi. Ora pipi arep jaluk apa? Jangan. Ayo, umur lah ra. Tumbas no. Anggitmu ora pinter. Anggitnya ora pinter. Lah malah kok numbasnya ya ribet. Kok peteng ya? Wong kamu dede. Kok kene padang kok begini. Sing arep memang dede petang-petang. Dan ini Pak Arka.
Aku udah dede sih kukur Kan anget hawane kan adem-adem. Adem-adem tapi lek kena sengenge kan penak ya. Tapi sakjane lah malah dede enggak anu loh, enggak bagus. Bayut, mama apa lo? Mama apa? Tuh Novi tuh nyekrep. Rasa ya kalau bilang itu jan, ya Allah. Dan saya akhiri dulu videonya ya. Saya banyak terima kasih yang telah mendukung Sutekno Family, terutama yang menonton ya. Saya ucapkan banyak-banyak terima kasih. Semoga lancar rezekinya, dipermudah segala urusannya, dan dilindungi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jangan lupa ya lur, like, komen, dan subscribe. Minta dukungannya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.